Isaak jleicht sea Football to spälen. Daut wia sien bastet Dinkj. Un von kjlien aun, wua hee kunn, biem Football sennen, doa wia hee, daut jinkj am goot. Wan hee enne School wia, jiede Tiet waut hee haud, wia hee aum Footballplauz. Un hee späld. Oba wan hee uk sea eewd un väl Football späld, wia hee niemols de basta Späla. Un de aundre Späla wieren bäta aus hee. Jiedet Mol, wan een Game wia, hee spälen deed jäajen een aundret Team, sien Voda wia emma doa. Sien Voda bleef niemols ut. Wan hee spälen deed, wia hee doa. Dee spruak am Moot too, von besied. Wan Isaak bie de Huachschool kjemt, dan frajcht hee dän Liera von Football, aus hee kaun Poat sennen von daut Footballteam. De Junges sajen, daut woat niemols passieren. Du best nich goot jenuach. Hia spälen bloos de baste Späla. De Liera sajcht, nä, du kaust nich. Oba Isaak blift aunhoolent un aunhoolent un aunhoolent. No eene jewesse Tiet sajcht de Liera, goot, du kaust Football spälen. Nich wäajen du een gooda Späla best, oba wäajen du soo aunhoolent best. Un hee wia sea froo. De näakjste 4 Joa, wan see deeden Football spälen, jiedet Mol trof Isaak opp de Benkj to sitten doa besied. En 4 Joa haud hee nich een Game jespält jäajen een aundret Team. Hee wia nich een gooda Späla. Oba jiedet Mol wia sien Voda doa besied un dee spruak am Moot too un dee wia doa fa am, wan hee uk nich eemol jespält haud en 4 Joa. Een Dach, Huachschool wia meist derch, doa wia eene Wäakj gaunz aun een Sport un see spälden jäajen veschiedne Teams un aum Sinnowent wudden see utfinjen, wäa daut baste Team wia. Aunfangs Wäakj kjricht Isaak de Norecht, sien Voda es jestorwen. Hee kjemt no dän Liera un sajcht: "Es daut endoont, wan ekj de näakjste poa Doag nich woa biem Game sennen?" Un de Liera sajcht: "Jo, du go un hab Bejrafnis, wie woaren daut kjennen onen die. Du brukst Sinnowent nich trigjkomen." Isaak jinkj un deed waut hee must doonen, hee muak Bejrafnis. Sinnowent, jrod ea daut latste Game, daut wichtichste Game en de gaunze Tiet, waut see de latste Tiet jespält hauden, es Isaak trigj bat doa. Hee trakjt sikj siene Footballkjleeda aun un hee sajcht to dän Liera: "Kaun ekj spälen? Kaun ekj please spälen? Dit latste Game jankat mie sea to spälen." Un de Liera sajcht: "Nä, daut latste, daut wichtichste Game, motten de baste un de wichtichste Späla doa sennen." Oba Isaak jeft nich opp. Hee prachat un prachat. Un toolatst sajcht de Liera: "Goot, dan späl." See fangen aun to spälen un Isaak spält sea goot. Soo goot aus noch niemols ea. Hee strenjt sikj aun un hee spält un hee spält. Un daut Team, jäajen wäm see spälen, es uk sea goot. Un see sent jlikj met Punkten. Toolatst fälen weinje Sekunden. Isaak kjricht dän Baul, hee rant gaunz de Lien un moakt Goal. Un see haben jewonnen. De Menschen schrieen, dee juchen, dee häwen am opp un de Späla droagen am velenjd daut Footballflakj. Un hee es sea froo. Oba wan daut Game derch es, dan jeit Isaak un sat sikj gaunz hinjen dol, gaunz auleen. Stootje lota jeit de Liera doa han, hee moakjt daut Isaak sett gaunz auleen doa. Dan frajcht hee am: "Waut es oajch, Isaak? Du hast sea goot jespält." Dan sajcht Isaak: "Du weetst, mien Voda es jestorwen. Du weetst, daut mien Voda haft niemols een Game jemist, hee wia emma doa, wan ekj spälen deed. Oba wist du, daut mien Voda blint wia? Vondoag wia daut ieeschte Game, wua mien Voda mie jeseenen haft spälen. Hee spruak mie emma Moot too. Oba vondoag sach hee mie daut ieeschte Mol." Efeesa Kapitel 6, Varsch 4 sajcht: "Vodasch, trakjt june Kjinja christlich opp, leeftolich opp. Wie aus Vodasch moaken eenen grooten Enfluss opp onse Kjinja." April es een Moonat, wua wie Kjinjadach fieren. Vodasch, vejät daut nich. Well wie onse Kjinja leeftolich opptrakjen, doa sennen fa dee, Moot toospräakjen, enne Städ grunzen, negativ sennen un raufrannen. Daut, waut wie onse Kjinja Moot toospräakjen ooda raufrieten, woaren dee metnämen en äa Läwen lang. Well wie Vodasch sennen, waut onse Kjinja opphäwen un nich raufrieten, un dee christlich un leeftolich opptrakjen. Mucht Gott ons halpen. Gottes Säajen.